Welcome to the Leading Sight News. Kardom nilimen kolom singteron aprang si nilina na tumaphan da Leading Sight News nang kanang nunvera recording yodon aphanta kardom chipi lo kardom non nili ke do ladak lakhain kor phone nili presidency ke parlo da grung ps koilamati hawar pingkharing ki arong along sido non nili da kopi posi ki do pen dang le tompang ke pachini kang tuma protang te jasemet isi pingkharing ti arong phor ki mualam la penadak sarkar pen khona kerap do pona bema la bangso puthak sin do pachini kang tum lasi langnam nang pingkharing ti arong lake 1925 ningkan pharokre serkepa ningkan ko rapor ningkan si rong kachukim kipang chengpo basinon pining ningkan surini ra ingko rapli ningkanan ketak rong arta dupik tanglo bon seta isi ningduk meme lapen ladak arong ara ra phanjin so meme alam mangalalo pinyar nianta sarkar penadak thangnat kaching thur amuton klempon pelang ladak ekonani BJP sarkar konani Congress konani SDC poglilo bon seta ha 1925 lapen non an sarkar koman masinaga cari an tala so sarkar long kani teman ke adai do posini lipen tuponang kokpo athela ke non BJP phanjong nambong putaino Congress phanjong nambong putaino lapen SDC phanjong nambong putano pontala tum ke cari tang tumhan an ke atai posi pulang kokpo athela dagarong aphan vote ke pejok je phan mai meeting ke nang do bom ningkan election ngile phongtin sita dagarong ara phan ke mai meeting aphan lapen ason nang pipo e hamso nang pipo e towar nang pipo lang nang pipo mi nang pipo pamen pen ke dakta mai meeting mate camping ke nang do bom lo lapen along kapre dagarong ara tumta idun je thor lo lapen party along worker me ason sai ke krem tum ta dolo bon setala dagarong bangke pinyar nianta PMAYG hamso ihum da dak thaglong lelang towar ik thing che chardun delang lapen towar ik thing aphi gelam lo pewar block santa velang lapen dak sen graver atowar anta velang rong asora methang jong pen towar minang ji pupo ku no pa ot krai pen kache salam atowar si pinyar nianta la dak chehelat bom lang pulo tangte ladak arong ara phan sarkar atum kelang ke pangkri binong ma matang te ladak arong ara tum kene duk det lu det lom det potong lang tum lang puring tum te det ma rata munthi meme lasim non labang so BJP sarkar long pen isi JJM scheme pen lang isi pipon lo bon sita kiklem atum dong chok chilone scheme dong la pulone tuning 2023 aning kan March April along pen labang so cyclem pon lo pining 2024 non September check lo an seta rong isi ang bong pen ilong adim lang nang paklo wara mat non puta kam tong kok nang klem jilang lo ne akam sila pon melone ata matha damun epin lang non amat ningkan isi ang bong seta dak rong don kre photrok vera phanan tanon ta lang kipi pachitangun elang adon tin si JJM scheme ben stami lang adon tin si lang patlo dam war si kipi nang je scheme lo bon seta non ka adon tin gali brong isi long pen ilong adim lang nang paklo war pen si akam klem ington ko son si thai damlong la sida ke totally matha dameme labang so pingkharing te rong aphan isi kiklem ke damatum lapen arpu ke do tum kelang ponang ja tum ta kelang ke pangkri do kok ma puta non ka koi pipon meme athe be PMAYG hem ko alane arong ko ane kim ki pidolo lapen hem tum thak damong lo arong hem pilo bonta kitang te along la topik lang la soang bong ben sita la daga bange kitang te helowing lo hem na helowing lo dak bange amena list pinyar nianta doni avene matha si unelang lapen dak pingkhat ing te arong to phan ke PMAYG hem adon tin lelang dam sita non amat ke avelang lasinon ke bang jilangar ni lang tum pen pipon jine pipon peni la ke ma porsi than po bon sita non kopi ma ka thek long teng potang te sarkar pen thanat akera pipon pelang lapen isi ke pachini pon kang tung pingkharing ti rong ara alam kado ka vera tum kachinang jive ke lalo adak pen isi sarkar tum pen desember bang ke isi scheme mate isi project pipon lo mo pen nili pupon bom lo JJM scheme pen lang pipon lo bon ta mo pen nili pulo la ke rong isi ang bong pen isi sila elong adim silang paklo ver pen non puta kam tong kok lang lapen so kam nang klem thuji ma ra phana adon tin pi ma pipe ma kera ke ma porsi thanpo lapen san la son dak thaksi isi anganwadi center la dak pipon lo bon sa anganwadi center sita la dak non ke chiplang thu bangke kedam tang hot ningkan isi apranga lo ma bangke la dak osomara tum phana ne sang lapen dali lapen kapre ke ron lapen la son thaklong lo bon sita non sarkar non ke sarkar ki pa strict lo pen ke la tum ke anganwadi sa workers tum sita dak rong wang pen center long wang si dak son lo ke thanang ju somar than pari nang ji dolo bon sita lai hui ta non ke klem pon pe la pen wang masi wang ve la so sa center along apek tong pon dalone non dak tong do bomang ne labak ni tum dak rong ara tum madu ta mon chida mone
non hai hui tanom ta long pon pe la pen dak han sang dali ka do ka vi kilon ninja teng to so mara tum non long pon pe la son sin non dak re ko la mati ping khat ing te rong ara tum non ke chitong ponang la sin non ke wang jilangar ni sarkar atum ko pi ko son klem pon jima la pen MEC pendang lok VDC pendang lok la pen local committee political party along ke thege ding tum ko pi si ping kharing ti rong phan klem pon jima la ke mo porsi than bo bon seta non pini ningkan suri ni ra ingko rapli non chitia cheklo mate September cheklo ke thaglong ana teng polo tangte sarkar pen akira pason anta daklong pon pe la pen atun ing thai dang son si dolang towar tame dak mo pen nili puponelo dak ke methang jongjung ku no pak pen ke soy ke chep ke rela towar se la bom lang sen greveran ta long pon perang asi ke bang jilangar ni jasemela dak arong ara tum pen ningi the pon ke sarkar atum nang nang pon po la pen sarkar atum ko pima ki pinang ja teng dak arong ara phan ta lang tum ta long pon po puninga chi the pen si ka do ga vera phan chong hong prong lang bon sta la so ka chong hong aning ka chi the ko ana hok ji make mua porsi ethan po asina tum nang nang nun thu bomik tha daliding side news